Kalian sadar nggak sih kalau akhir-akhir ini orang-orang tuh jadi gampang banget sakit, kena flu dan batuk? Kenapa ya? Sebenarnya wajar sih kalau orang itu sesekali terkena flu dan batuk, tapi kalau keseringan dan gampang banget kena ya nggak enak juga kan? Itu tuh terjadi karena banyak faktor, diantaranya pola makan orang sekarang yang nggak sehat, banyak makan makanan junk food ataupun yang gorengan. Terus tidak memperhatikan gizi yang seimbang, kurang istirahat dan juga stres berkepanjangan. Awas ya, jangan sampai meremehkan stres karena stres itu bisa menurunkan imun tubuh kita. Makanya kita perlu banget buat menjaga kesehatan pernapasan kita terutama dengan konsumsi madu herbal Vitasma.